Tsekani mapanti anu changu. Mr. Lameshi. Ndieno akuyang'ana chani? Bwanji akuyang'ana pachithunzipo. Mr. Lameshi. Bwana. Zabwino zonse. Malondera usiku pa ATM. Ndipo okuba abwera kuzaba kokwana kasikisi konse. Mukamba sona. Oh, nduganza kuti chavuta kwambiri pa inu ndi umbuli. Koma tidagadira bwino zedu usiku atawo. Komano sizikuoneka choncho. Chifukwa china chilichonse ndachiona pa makamera achitetezo zopusa. Abana, wafika. Ndani, ujana menya nyamata uja? Ndidava kuti umemenya kwambiri anthu. Ndiye ndofuna kuti ndionetse mphamvu zako padakalipa. Kodi ali ndi insurance? Pliti, nyamata amene akuzokhala nalo foka ameneyo. Atakhala kuti akufuna kupanga saine. Ndikoza kumbloka ndi zinjala lamanja. Ndikusamenya ndi zinjala kumasere kwa ameneyo. Kamwese ikuzokhala kuti ili makazokaoka. Kaya mwandimva kaya. Nangano ndira kubandulani. Ndinotangoyesera. Osamayesera kundilosa chala ine ndikapanga zoti ndipambaze. Ndimapanga zopusa kwambiri mwandimva. Ndipulumutseni. Pliti, tatola drama zimene zagwa sipate bulozo. Ndi 5 rupees imene ndifuna ndikasira kasanga ya ndiwo. Ndipulumutse Pliti, taona waika bwana ake mmanja malele. Muuze kuti andisiye Pliti ameneyo. Kodi munkoza kwasiya pasi chonde? Kodi ndimusiye pasi? Zopoira. Ndikamatembenuka ndifuna kuti anayi inuyo mukhale mutapita. Ndinota ndikumombela mmanja pa zimenezo. Inu nkhalamba zopusa kwambiri tulukani mu ofesi mwanga muno. Koda mwene, zomwe mapanga ku usilikali ndi kuti muzipanga ndi kuno komwe? Kunena zoona ndine munthu wamakhalidwe abwino kwambiri. Koma naona kaka ndichosha, ndimakoka mfuti yanga, ndikumombera basi. Koma nunda kuva bwino. Aiso, padakali pano ndilibe mfuti wanga. Osanama oda ndiyirisa mantha zedi. Ndeno ndikungoganizira kuti anthu ena apapa angamachite mantha motani. Pliti, ameneyo ndamulemba ntchito.